Arakan Rohingya Union ze platform baneke fura Rohingyalla buli beca beci foriso, ar Rohingya koumolla buli beca beci ham goredde dahá zar. 2012 ttu lóti Arakan Rohingya Unionor bani Daktor Wakaruddin sáb yó zasé Rohingya koumor hókkor awaz loi OIC mazé Rohingya nam dóra bái ICJ kuthót foijjonto añárar kesore foóñsa di fare de heddúr cucíc gorí diye Arakan Rohingya Unionor bani Daktor Wakaruddin sábe. Híba ze thaimor mazé entekal formaiye, hé thaimor mazé zasé híbar bái Rezauddinore temporarilla hamgánore gosái diye. Zehón híbaye hamore bála gorí solar, fura Rohingyar endilla dhaidhor politics ókkole hoódde, tuñí permanently onor báiyor zagat mazé tákon nan beca beci zoruri en hoiye. Tarfor lóti híbaye Rohingya koumolla buli kemot ar Arkanor bútore zeddúr fare héddúr ham gorí zadde héndilla uggúa organizationolla maincólla zibá Bangladecór mazé fake media, honó evidence sára media, Mahabul Alom Minar ibáye beca beci harassment ókkol héndilla rumor news ókkol, búa information ókkol foilai zasé Rohingyar izzotor dane, Rohingyar dignityre homaibálla buli dhoilla bodhoilla innin harassment ókkol goredde yíano dahá zar. Ze Mahabul Alom Minar ibáye kene okule fallai, kene ekule fallai, kissú thiañ foicár zoriya endilla ham ókkol gore. Ze Rohingyar politics issue mazé uggúa ador manúic matonnan bála no. Mahabul Alom Minar ibáre honó Rohingya koumottún héndilla basíyore Rohingya koumor awaz tulíbolla banaiyé de no. Híba uggúa héndilla Bangladeci, no Bangladeci, no Rohingya, mazé hále asé de héndilla hísafe, héndilla citizen de, héndilla uggúa manúic Mahabul Alom Minar ibáye aró Rohingya koumor maiyafuain ókkol biya goríyore héndilla borbad diyé de buli Rohingya koum ókkole mok zubani diyé. Yiánttu hoddin age Arakan Rohingya Unionor team uggúa Bangladecór mazé foóñiccé, 300 uore Rohingyar youth ókkol loi hotá hoiyé, beca beci strong bafe Rohingya koumor strong youth leadership, young leadership, keéngorí Rohingya koumottún leadership bana foribó de, inor babote endilla motivation hotá ókkol zibá Rezauddin sáb asé, ibáye zasé saf saf boyan diyé. Meeting íba céc ói baade héndilla Mahabul Alom Minar sur gorí góli, héndilla kissú fanor duainna ókkolore birai thiañ no di giyógoi, saá nasta háiye de. Arakan Rohingya Union team ibáye thiañ no de, Rezauddin sábe thiañ no de, sur gorí háiyore giyógoi, cómbazi ókkol aiyér de thaim mazé dái giyógoi, en hoiré zasé Mahabul Alom Minare rumor news, fake information ókkol kissú opposite party ókkolottu thiañ háiyore yián goijjé de forman óiye. Aró zibá Arakan Rohingyar Unionor hotá hoibar ejazot asé de Mistar Sadek sábe saf saf boyan diyé de hondilla ze Mahabul Alom Minar ibáre hé thaim mazé Rumaccír híbaye sur gorí zaiyóre añára fanor duainna thiañ yó bekkún diya giyé, bólokke fan uggúa 5 thiañ, uggúa fanor damor mazé 10 thiañ tuli diyé, bekkún thiañ complete gorí baade Mahabul Alom Minare héndilla fake rumor news thiañ háiyore goijjé de buli Arakan Rohingya Union hotá hoiyé ejazot asé de Mistar Sadeke saf saf boyan diyé. Aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.